James chapter 4, verse 14 a apasa, Ami ousap fen wonge sinei met epwe fis ngeni manauemi nesor, pun manauemi a usun chok eu otuot mi pwa non ekis chok fansoun mochomoch, mwirin esap chiwen nom. Non fosun Merika a apasa, You don't even know what tomorrow will bring, what your life will be. For you are like a smoke that appears for a little while, then it vanishes. Anamota om fansoun ren om famini, om extended family in Christ, make sure nge om na relationship with Jesus mi pochokun me mwen kopwe churi. Ewe poputan pwan soponon mettoch meinisin, sipwe nuku Jises pun nesor ese pwa.